Hola amigos de YouTube, bienvenidos a Comics y Más. Yo soy Javier y hoy tengo para ustedes un pequeño tutorial de cómo hacer pequeñas correcciones a las articulaciones de sus Marvel Legends o cualquier otra figura de acción que tengan. Vamos a ver. Pues vamos a empezar. Aquí tenemos estas dos figuras. Tenemos a Rex de Fortnite y a Tony Stark. En el tutorial de hoy vamos a ver cómo hacer pequeñas correcciones a las articulaciones que tengan las figuras de acción, ya sea rigidez en la articulación, como es el caso de Tony Stark. Aquí podemos mover muy fácilmente este codo, y este codo se mueve pero batalla uno para doblarlo. Ok, Rex, tenemos un problema en la cadera, donde en cuanto abro la cadera se cae la pierna. Ahora lo que vamos a necesitar va a ser este tipo de pinzas, una navaja, y para este método de la rigidez del codo vamos a necesitar agua caliente. Ahora, quiero tomar este momento para dar una advertencia para cualquier niño que esté viendo este video o alguien que sea muy propenso a tener accidentes. Es muy importante tener mucho cuidado tanto con el cuchillo, las pinzas y el agua caliente. Vamos a ver los dos métodos de calentar el agua que utilizo yo para hacer estos arreglos. Y aquí tenemos el primer método. El primer método usa un sartén de este tipo, lo llenamos con agua y vamos a prender en fuego alto hasta que empiece a hacer pequeñas burbujas adentro del sartén en la base. Aquí se van formando las burbujas, como pueden ver. Son algunas y poco a poco van a ser más. En este momento ya estamos listos para apagar el fuego. Apaguémoslo y vamos a pasar el agua en una cazuela como estas, que sea resistente al calor, que no se vaya a calentar la cazuela. Pues vamos a echar el agua y como pueden ver sale humo del agua, indicando que ya está a una temperatura bastante caliente para lo que lo necesitamos. El segundo método es utilizando un microondas. Vamos a poner el agua en una cazuela que resista el calor, que no se vaya a transferir el calor del agua a la cazuela. Vamos a poner en el microondas entre 1 minuto a 1 minuto con 45 segundos. Vamos a ponerlo. Y listo. Ok. Ya que está lista la cazuela, saquémosla del microondas. Como pueden ver, se puede ver un poco de humo y ya sabemos que está lista. En este caso me pasé tantito, yo creo que 1 minuto y medio había estado perfecto. Vamos a dejar descansar esta cazuela 10 segunditos, 15, y vamos a empezar. Muy bien, y aquí tenemos la cazuela con el agua caliente. Vamos a empezar con Rex. El problema es que esta parte de la articulación está muy separada. Como pueden ver ahí, está muy separada la base de la articulación. Vamos a sumergir la pierna y con las pinzas vamos a sostener presión hasta que empiece a enfriar la parte, el plástico, y mantenga su lugar. Y vamos a sumergir la pierna, la parte con la que vamos a trabajar, 10 a 15 segundos, la sacamos poquito, la volvemos a introducir en el agua, y no es factible meter toda la pierna, ya que las otras articulaciones tienen buen movimiento. La sacamos tantito, volvemos a poner, y con las pinzas vamos a revisar qué tan blando está el plástico, y ya va llegando
a como lo quiero para poderlo manejar. Y sostenemos presión. Esto sí va a tardar un rato, ya que tenemos que dejar que el frío endurezca otra vez el plástico. Y les repito, tengan mucho cuidado, ya que el plástico obviamente se calienta, así es que no se vayan a quemar ni con el plástico que tocan ni con el agua. Muy bien, ya veo un poco más pegada la articulación, aunque todavía no siento que sea lo suficiente. Tengo que poner un poco de presión más abajo y vamos a dejarlo un rato en el agua caliente. Y mientras hacemos eso, vamos a poner el brazo de Tony Stark. Hasta el codo. Obviamente un brazo se calienta más rápido que una pierna. Como pueden ver, ya está bastante suave la articulación. La volteamos y con cuidado empezamos a doblar la articulación y ya tenemos perfecto movimiento. La voy a dejar doblada para que enfríe la articulación. Y vamos con la pierna. Ahora, como pudimos ablandar la articulación del brazo, del codo de Tony Stark, también si tenemos una articulación que está muy floja, de igual manera se puede corregir eso. ¿Cómo? Podemos desarmar la articulación del codo completamente, hacer el mismo método que estamos haciendo aquí con la articulación y volver a armar. Ahora, sí vamos a tardar un poco más calentando la articulación para poder desarmarla, y ese va a ser otro tutorial de un desarmado básico de figuras de Marvel Legends. Así es que estén pendientes para cuando salga ese video. Vamos a ver. Ahora no sé si oyeron ese clic me indica de que ya está mucho mejor la articulación. Vamos a revisar aquí. Y si se fijan, ahí en esa esquina todavía me falta un poquito más, pero ya está muy parecido a cómo está esta articulación que no se cae. Vamos a corregirla un poco más. Y vamos a ver. Y ahora era la parte de arriba. Y voy a trabajar nada más esa parte. La voy a retirar de cámara para retirarla del vaporcito que suelta el agua, Y únicamente estoy sosteniendo la presión más lejos del agua, tratando de no moverme para nada hasta que el plástico enfría un poco más. Y vamos a mover la cazuela un poco. Y pues este método funciona en cualquier articulación. De hecho, no pensé hacerlo cuando lo arreglé, pero estos pies de Rex, tenía uno que no se movía, pero sí para nada. Y ahora no quiere entrar la articulación. Vamos a ver. Ahí está. Si oyeron ese clic, como les digo, es lo que queremos oír. Vamos a ver. Y pues sí, ahí lo tienen. La corrección. Y como pueden ver, ya tenemos las piernas bastante abiertas y ya no se cayó tan fácilmente la articulación. Un poquito floja todavía, suelta más que este lado por lo caliente. Así es que vamos a dejar este Rex que se enfríe bien
y ya no lo vamos a mover hasta mañana. Ahora vamos a ver cómo sigue Tony Stark. Buen movimiento y listo. Ya no se batalla, ya los dos codos están iguales. Y pues sí, muchas gracias por ver el video. Si les gustó, no olviden dar like, suscribirse al canal y nos vemos a la próxima.